Út er komið bókin Pater Jón Sveinsson Nonni eftir Gunnar F. Guðmundsson. Þetta er mikil bók Jón Sveinsson Nonna sem fættist 1857 og andaðist 1944 í Köln, fættist norður í Eyjafirði og gerðist jesúíti. Og þetta er ævisaga hans og gestur minn í dag er Helga Birgisdóttir, doktorsnemi sem hefur tekið sér fyrir hendur að skrifa doktorsritgerð bækur Nonna. En við ætlum ekki að ræða bækur Nonna. Hér heldur við ætlum að ræða þessa bók eftir Gunnar F. Guðmundsson. Þetta er mikil saga. Já, ætlum ekki að tala Nonna bækur, heldur svona eiginlega svona... Nonna sjálfan. Nonna sjálfan, já. Þetta er heilmikil stór bók sem höfundurinn Gunnar F. Guðmundsson er sagnfræðingur. Búin að vinna þessu síðan 2005, held ég. Mjög mikil heimildavinna og stúdía á bakvið þessa bók. Og útkoman er, þetta er hreint út sagt glæsileg bók, læsileg, skemmtileg og áhugaverð. Og sérstaklega forvitnileg þegar maður hugsa til þess hvað sko, æðu og örlög eins manns, þetta er svo hvernig lífi byrjar og hvernig það endar, það getur verið svo stórt og mikið hérna á milli, heilar heimshálfur, höf og tungumál. En hann, eins og ég sagði, hann fæðist 1857 Já. Og fer út hvað 1870. Já, hann 12 ára gamall og þá hefur hann mist föður sinn og hann segir, og þá kveður hann móður sína fyrir fullt og allt og hittir hana aldrei aftur. Móðir hann sendir síðan yngri bróðarans manna Ármann á eftir honum út til Frakklands seinna og þar saminast þeir bræður. En manni deyr svo í Belgíu úr tæringu, ég held 24 ára gamall og það var einhver mesta sorgin í lífi Nonna að missa bróður sinn. Og þá það farið og síðan deyr móðir hans og systir hans, þær deyja seinna í Kanada og hann hittir annan bróður sinn Friðrik seinna á Íslandi. En annars var hann ekki neinu sambandi við fjölskylduna sína. Nema í bréfum, hann skrifa mikið af bréfum. Já, hann skrifa mjög mikið af bréfum og það heilmikið varðveitt af þeim, bæði sem móðir hann skrifaði og hann sjálfur og sem að sér í bókinn, þau verið ómetanlega heimild fyrir Gunnar. Haraldur Hannesson, hann sem var starfaði við Seðlabanka Íslands, hann safnaði þessu og það kemur fram í bókinn að þeir hittust í París. Já. En Haraldur safnaði þessu og þetta er allt til þessi gögn hér í þjóðskjalasafni, í þjóðabókleðinni. Já, á þjóðdeildinni. Þetta er allt til þar og það heitir Nonnasafn og sem betfer. Þetta eru hérna flottar og fínar heimildur og ef ég mani, ég held að Haraldur hafi ætlað sér að semja sjálfur ævisögu Nonna og Gunnar þakkar honum mjög vel í bókinu og segir að án hans vinnu hefði þessi bók eiginlega valla orðið til. En þegar þessi bók er lesin þá kemur hann talsvöld mikið inn á það sem þú hefur líka verið að rannsaka og það er spurningin tengsl Nonna bókanna við líf Nonna sjálfs. Þannig að virðist vera Gunnar, hann vitnar oft í Nonna bækurnar, hann notar þeir sem svona leiðar stef í gegnum þessa miklu bók. Já. En skáld Gyðjan og hún hefur, eða skáld Fákurinn, hann hefur oft ráði ferðinni hjá Nonna. Skáld Fákurinn, jú, hann hefur vissilega gert það. Og Nonna bækurnar eru 12 talsins. Sumar fjallaði Nonna sem barn og aðrar mann sem fullari mann á flakki, hann ferðaðist víð og sagði fyrirlestur af sjálfum sér, aðalega fluttan fyrirlestur aðskilnaði við móðurina. Og, en þessar bækur sem við hugsum aðalum sem Nonna bækurnar eru barnabækurnar, þessar sem gerast á Íslandi og svo þessar sem gerast í Danmörku, aðalega í Kaupmannahöfn. Og hann byggir þetta vissulega á eigin ævi, en skálda fákurinn brokkar þarna svona vísna lausbeislaður stundum og Nonni hefur líka nýtt sér dagbækur og skrif föður síns sem hann fekk aðgangað meðan hann bjó og starfaði í Danmörku. Og í Nonna bókunni þar ræður heiðríkjan einu, þetta er sæluævi og bensku paradís og þetta er svona heila æskan sem allir vildar hefðu upplifað, líka Jón Sveinsson, þetta er líka æskan sem hann hefðu viljað upplifað. En hann ætlaði sér alltaf að verða trúboð á Íslandi. Já. Hann segir það að hann fór semst, honum var boðið að fara til Frakklands til náms, þá voru kaþólikkar sem buðu honum að fara og hann fór fyrst til Kaupmannahafnar, dvaldist þar hjá þýskum jesúíta sem heit Hermann Grúter og fór þaðan til Frakklands og dvaldist þar í skóla, ég held hann hafi verið þar til 17 ára aldurs eða svo og dvaldist þar á heimavist úrvalsnemenda sem markmið var að yrðu trúboðar í norðrinu seinna meir. En þetta var síðan aldrei. Hann barðist fyrir því að fá fara til Íslands og endurvekja trúboði hér á landi en hann fekk það aldrei sama hvað hann endi og þetta voru mikil vonbrigði. Þeir voru tveir sem fóru út 1870, það var Gunnar Einarsson og Nonni. Og Nonni, já.
En Nonni, hann fór inn í jesúítaregluna en Gunnar snýr í fljótlega heim aftur. Já, Gunnar snýr heim aftur að ósk föður síns, ef ég man rétt, var þarna í Danmörku. Hún leittist óskup held ég, hann skrifaði dagbók meðan hann var þarna og svona á meðan Nonni skrifar hérna 400 blaðsina bók bara um sjófæðina sko, frá Íslandi til Danmörku, þá skrifar hérna Gunnar dagbók. Ég var frískur, ég las, ég svaf. og það var engin skáldafákur þar og þær. En já, hann fór bara heim en Nonni hélt áfram En Gunnar hins vegar að við nefnum hann frekar til sögunar að þá var hann faðir Jóhannesar Gunnarssonar sem var katólskur biskup síðan já. Á Íslandi þannig að það má segja að þessi Já, hvað ég var kallað, innrás jesúítan á Íslandi og var með því að ná í þessa tvo pilta, hún bar þó þann árangur að við eigum þessa bók um Jón Sveinsson jesúítan og síðan var afkomandi Gunnars fyrsti íslenski katólski biskupin eftir Jón Arason. Jú, það er alveg rétt, við skulum nú ekki kalla þetta innrás, kannski örlítið harkalega orða. En jesúítanir, það kemur nú fram í bókina, jesúítanir, þeir skipulöðu sig sem her í þá katólskrar trúar. Já, já, það er verið tala þá sem svona ansi herskáa og hérna. Og svona svolítið beinskeitt að kaþólika, ég held nú Jón Sveinsson myndi vera nú sent kallaður beinskeittur eða harskeittur. Hérna, hún hefur lýst sem hérna óskaplega vingjallegu með indælu manni með sérstaklega falli blá augu, ljúfur og góður. Já, ég sagði þetta nú ekki neikvæðan tilgang. Nei. Heldur til þess að leggja áhersla á það að þetta var skipulegt að reyna að fá Já. Íslendinga til þess að koma og læra og verða jesúítar til þess að þeir gætu síðan útbreitt katólska trú á Íslandi. Já, ekki bara á Íslandi heldur sko um allt norðursvæði. Þeir voru að skipuleggja trúboð á hérna, svona norður heimskauts trúboðinu öllu saman. En hérna tókst svona misvel og þetta var katólika sett sitt mark á Ísland og íslenska sögu en örugglega ekki eins mikið og þeir hefðu vilja gera. En hvernig þegar þú lest ævi Jóns og þegar maður les annars vegar bækurnar sem hann skrifaði og síðan þessa bók að þá er þetta nú engin dans og rósum hjá honum lífans, þetta er mikið sálar kvöloft sem sækir áhangreinlega. Greinilegt, þetta hefur verið mjög erfið ævi og maður er kannski ekkert hissaði þegar ævin hefur verið svona erfið að þegar maður rifir hana síðan upp eða bernsku árin og maður fegrita kannski svolítið mikið. En hann sko elst upp í sára fátækt, hann elst upp hjá föður sem mikið veikur og erfiður í skapi, mjög líklega erfiður í skapi. Sískinin eru send hinga og þanga sem hálfgir tökubönd, því fóreldrarnir hafa ekki efnu að hafa þau. Faðirinn deyr svo og mamman stendur ein uppi, fátæk ekki. Og lífið er sko, þetta snýst svo mikið um aðskilin, hann segir skilin við móður sína, svo kemur hann til Kaupmannahafnar, svo þarf hann að segja skilin við fólki þar. Og fram og tilbaka hann á eiginlega hvergi heima. Og ég ætla hann finn ekki svolítið sinn samastað og heimili í nonnabókunum. En finnst þér ekki merkilega líka tengslans við móður hans sem hann er alltaf hann skrifar og hvað hann er að segja nú um hvað þau eru að skrifast á öll þessi ár? Jú, þau skrifast á með bréfunum sínum snýst mjög mikið um æskuna, um Ísland, svolítið um trúna og líka um föðurinn. Mhm. Hún var aldrei katólsk, mamman var aldrei katólsk. Nei, hún gerir það ekki. Og Ármann bróður hans var svo eini sem tók katólska trú fyrir utan hann. Já. En trúin hún er gífurlega mikilvægur þáttur í öllu hans atferli og greinlega mótar hann og afstöða hans til fólks. Það getur ekki annað verið. Ef þú segir skilið við allt þitt og alla sem hún þekkir og allt sem hún veist 12 ára gamall. Og ferð og býrð með kaþólskum mönnum og jesúítum og lifir starfar, lærir og allt með þeim, þá hlýtur þetta að hafa mjög mikil áhrif á lífið þitt. Og hann tekur þá ákvörðun að gerast jesúít, hann leggur það á sig og það er ekkit bara eitthvað svona sem maður gerir svona svo fært í búð. Það er margra ára ferli, mjög mikil menntun og hann var mjög vel menntaður eins og jesúítar eru. Þessi saga sem sögður hér þegar hann verður síðan trúboði á Sjálandi og þegar hann er að fara þar að heimsækja einstaka fjölskyldu sem eru katólskar, þetta er ekkit auðvelt líf sem hann lifir þar? Nei, það er hérna hann starfaði sem kennari í, ég held meira en 20 ár, í Saint Andrews skóla í Ordrup í Danmörku. Það var skóli sem hérna, sem þýskir jesúítar ráku og þar voru hérna piltar af ólíku þjóðernum og hann starfaði þar meðal annars sem leikfimikennari.
og svo fekk hann semst að vera svona hálfgerður trúboði svona svolítið innan gæsalappa þarna á Sjálandi. Og hann fekk eða út að sér reiðhjól og gat sko eins og segir sko hann gat hjólað hjólað á milli það í hérna rigningu og roki og súld og hvernig sem var. Oft sprakk nú á hjólinu og var kaldur og hrakinn og svona. En já, og heimsótti meðal hans kaþólikka, hann hélt ræður fyrir lestra og þá notaði hann sína sögu nonna svolítið til að vekja fólk sem var lúterskra trúar til umhugsunar kaþólskuna. Þetta saga mín, svona snerist ég til kaþólskra trúar og ég var alveg svo þiður núna. Og Gunnar segir í bókinni sinni að þetta var svolítið upphafið að bókunum nonna. Hann notaði sjálfan sig sem dæmi Já. Þá þróun sem... Já. Og hvernig hann steig þessi skref. Já. Og bækurnar eru svona leiðarvísir á nokkru leiti. En hann, þegar maður les þá verðist hann samt alltaf vilja halda kaþólska boðskapnum svolítið til hliðar í bókunum, ekki að hafa mig svo stið mjög íþyngjandi fyrir lesandan. Já, það er maður að taka það alltaf með reikningin að kaþólikkar þeir sættu töluverum árósum í Evrópu á þessum tíma verið líka taka tillit til þeirra styrjalda eða þess ófrið sem ríkti í Evrópu. Bækurnar er svona nátt að sameina fólk en ekki stíða mig sundur. Og hann skrifaði sögurnar, sko, sumar sögurnar að brota þeim birtust fyrst í kaþólskum svona barnablöðum eða drengjablöðum. Og nonna, sko, fyrsta bókin nonni, hún hefur þróast og breyst. Og það mismikill svona kaþólskur, getum kannski kallað það áróður eða boðskapur kannski frekar, eftir útgáfun. Og hann sagði sjálfur að hann hefði þurrkað út allan kaþólskan áróður í bókunum sínum svo öll heimsins börn gætu notið bókana. En það er hins er alveg að reynað í bókunum, íslensku þýðingunum sem við erum með. Þar leggur hann sig fram að sína kaþólska trú í jákvæðu ljósi. Og hann eyðir sko leið og hann eyðir sko, hann segir frá nonna litla sem fær þar fréttir að hann er að fara til Frakklands og búa með kaþólskum og það segir frá því sko hvað nonni litli hefur mikla fordóma gegn kaþólikum. En þeir fordómar eru sko brotnir og bakaftur í bókunum og þá leið fyrir lesendum. Og hann gerir þetta mjög vel. Og gerum við stutt hljó og komum hér aftur eftir auglýsingarnar. Dolmio, 100% náttúruleg pastasósa, 10 safaríkir tómatar í hverri krukku og engin aukaefni. Hvenær er þinn Dolmio dagur? Sendum jóla og nýjárskveðju til allra landsmanna. Alcoa Fjarðarál. Sendum landsmönnum öllum hugheilar jóla og nýjárskveðjur, athygli almannatengsl. Ekki missa af íslenska dansflokknum á nýju sviði í Borgarleikhúsinu. Fjögur, fersk og hrífandi dansverk. Íslenski dansflokkurinn. Munið okkar vinsæla heimilismat af hlaðborði í hádeginu alla virka daga. Hoflandsetrið Hveragerði. Brú, félag stjórnenda, óskar félagsmönnum og fjölskyldum þeirra gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári með þökk fyrir samskiptin á árinu sem að líða. Óskum öllum okkar viðskiptavinum og landsmönnum gleðilegra jóla og farsæls nýs árs. Með bestu kveðjum frá starfsfólki Eyglóar, Heilsulindar. Sauðfjárbændur senda landsmönnum óskir gleðileg jól og gæfuríkt komandi ár. Landsamtök sauðfjárbænda. Okkar bestu óskir gleðileg jól og farsælt komandi ár. Þökkum viðskiptin og samstarfið á árinu sem að líða. Starfsfólk Vélasölunar og Tæknivíkur. Sinnum veitir alhliða heimaþjónustu til aldraðra, sjúkra og fatlaðra. Einnig eru laus rúmgóð herbergi fyrir einstaklinga eða hjón til dvalar á heimili Sinnum í lengri eða skemmri tíma. Svartir túlípanar eftir Líð Árnason lækni komin í verslanir. Draumsýn bókaforlag. dsyn.is Sendum landsmönnum öllum bestu jóla- og nýjárskveðjur. Verkalýðs- og sjómannafélag Keflavíkur og nágrennis. Bolungarvíkur kaupstaður sendir hátíðarkveðju til allra landsmanna með óskum gleðileg jól og farsæld á komandi ári. Einstakur heilsukotti með vatnsfyllingu, minkar verki í hálsi og eikur svefngæði. Verslunin opin alla daga til jóla.
Eirberg Stórhuga. Hátíð er til heilla best. Íslenskir bændur óska landsmönnum árs og friðar. Bændasamtök Íslands. Landssamband íslenskra útvegsmanna óskar sjómönnum og landsmönnum öllum gleðilegrar hátíðar. Með þökk fyrir samstarfið á árinu sem að líða. Hátíð er til heilla best. Íslenskir bændur óska landsmönnum árs og friðar. Bændasamtök Íslands. Við stöndum vörðum hagsmunir sjúklinga og bjóðum því ávallt ódýrasta lyfið á markaðnum. Reykjavíkur Apotek selja við í tvö. Það verður sannkölluð hátíðarstemning á RÚF þessi jólin. Og allir ættu að finna eitthvað við sitt hæfi í hinni fjölbreyttu dagskrá sem framundan er. Frábærar myndir fyrir alla fjölskylduna. Vandað talsett barnaefni fyrir yngstu kynslóðina. Nýtt íslenskt leikið barnaefni. Sígilt og ómissandi efni og óskarsveluna efni. Þetta var eiginlega bara of mikið álag. Vandaðar nýjar heimildamyndir. Íslenskt leikið efni. Íslenskar hlýjómyndir. Og að sjálfsögðu hið ómissandi áramótaskaup. Árið gert upp á innlendum og erlendum vettvangi. Norrænt verðlaunaefni. Og fjöldin allur af frábærum bíómyndum fyrir alla þá sem vilja njóta jólana í faðmi fjölskyldu. Ég redda skvísum ef þú skaffar bús. Þú kemur með, það verður ræði úr og það reyndi mænda bæði með. Skengir öruglega þig, já skjartu er með. Rokkigarnir, Raggi, Bjarna, Stífum og kinn á að stíga á svið. Sannkölluð jóla og áramótastemning fyrir alla á RÚF. Gleðilega hátíð. Þvertum ger. Endatafl. Ævisaga Bobbys Fischer. Hver var hann? Skáksnillingurinn frá New York sem tengdist Íslandi svo óvenjulegum böndum. Ugla. Hefur nokkur fundið dagbókina mína? Stendur bara á henni dagbók Eddu Björgvins. Hún er týnd? Snjall sími með rafbók og netun í símanum fyrir GSM viðskiptavini símans. Jólaklukkur klingja. Símin. Sjálfstæðisflokkurinn óskar landsmönnum nær og fjær, gleðilegra hátíðar og farsældar á nýju ári. Gjafakort bónus er gjöf sem kemur á góðum notum fyrir alla. Þú kaupir inneign á kortið að eigin vali, kortið gildir í öllum verslunum bónus. Sparaðu tíma og fyrirhöfn, gefðu gjafakort bónus. Á hverjum degi ræstir BG hundruði sameigna í fjölbýlishúsum á höfuðborgarsvæðinu. Láttu fagmenn sjá þrifin hjá þér. Það hagkvæmara en við grunar. BG. Við tryggjum þér hreinni framtíð. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Ég að ræða við Helgu Birgisdóttur, doktorsnema bókina Pater Jón Sveinsson, nonni eftir Gunnar F. Guðmundsson. Við vorum að tala það, Helga, að hvernig hann skrifa bækurnar og hvað það eru mikill þáttur í hans eigin lífsögu. Mm-hmm. En hann fær líka frelsi á efri árum að segja, hann komin á 60s aldur þegar reglan gefur honum frelsi til þess að njóta síns rítumvendur, er það ekki rétt? Jú, það er alveg rétt. Áður en að skrifaði nonnabækuna, þá var reyndur orðið nokkuð þekktur fyrir skrif sín og rít um íslenskar bókmyndir og um Ísland. Það er skrifað ferðasögur og þess áttar. En hann byrjaði, hvað nonni kom út 1913, hann byrjaði að skrifa svona undir loksins kennsluferils þarna í Danmörku, í Ordrup. Hann er hann búin, hann orðin frekar heilsulítill og hérna og þeir leiðar hann að fara og skrifa. Og hann fekk þegar að gera það, hann hérna bjó í klaustrum og hjá nunnum og öðrum munkum og prestum á þessáttar en fekk meira minna helga sig ritstörfunum og fyrirlestrum.
fyrirlestrum sem skiptu ekki minnstu máli því að hjælt held ég 4000 fyrirlestra viðsögur heimir sem í Japan og það nú talsvest og þetta ekki smá fyrirlestrar ef að marka má bókina því að hann að tala í 1.5-2 tíma og svara síðan fyrirspurnum ja ja og hérna og alltaf komst hann við segir sagan sko hérna þegar... og líka tekið fram aftur en einu sinna þeir í salnum komast líka við já, ímyndaði þannig að þetta hefur verið mjög átakaleg saga sem hann var að segja já, hann var að segja söguna því þannig hvernig móður sína fyrir fullt og allt og heldur sagan heldur það hefur efni þessum mest að þessum fyrirlestur já, það var þetta var einhver helsta sagan og það sagt frá því líka hérna í bókinni þegar hann fer til Japans og þá þarf hann nú ekki að flytja fyrirlestur þá byggðu spenna í salnum og síðan dregið frá hérna sjáuð Íslendingin og krakkandi held að þetta veri jólasveit en hann leit þannig út líka Þetta náttúrulega heilt furðuverk hinum einn af heiminum Það náttúrulega í bókinu líka þá segir hann alltaf hann kemur alltaf og segir þið að hitta Íslending þannig honum mikið í mun að segja frá því, heyrðu, ég Íslendingur og lýsir því hvað fólk verður undrand að sjá Íslending, þannig að hann Ísland láttúrulega mikill þáttur í öllu því sem hann að kenna og segja Algjörlega, og Ísland rosalega stór hluti af hans eigin sjálfsmynd hann kynnið sér alltaf, eins og þú segir sem Íslending og hann frá Ísland og tilherir þessu landi Og þegar hann ber saman í nonnabókunum, þegar hann ber saman sko, íslensk börn, með til dæmis dönsk börn eru ágæt, en þau eru mjúk og veikgæði og þau hafa aldrei setið berbakt á hesti og þau leika sem ykkur upptrektar mís og þess áttar, íslensk börn. Því eru miklu harðgerðari og þeysa og hestanum sínum í nætursólinni og þess áttar og önnurlönd eru falleg, rín er falleg á. Það ekkert saman bori við eiga fjörði. Þetta er boðskapurinn. Móður missirinn, aðskilnaðan við móðurinna og síðan Ísland og hvað Ísland gerir fólki gott. Já, hann náttúrulega líka sýn okkur það sko að hérna, hann frá Íslandi þessari fjarlægu eyju lengst í burt og menn höfðu lengi helmikla fordóma gagnvart Íslandi, vissulítið landið og þess að hann nýtir sér það heilmikið í svona ísenni ímyndasköpun. Hann lýsir sko Íslandi fegur en önnur land, þar eru börn sterkar og frjálsar en annar stað, þar eru hvert heimili menningasetur og þar bjó ég fyrstu 12 ára ævi minnar eins og blómi í eggi í hálgerði alsælu. Þetta skapar hann. En síðan fer hann til Ameríku, hann fer um Evrópu og flytur allar þessar fyrirlestra og hann vekur ekki síður athygli þegar hann fer til New York eða San Francisco eða Los Angeles. Hann ætlaði meiri sér einn að komast til Hollywood til þess að láta gera einhverja myndir eftir bókunum sín. Já, það eru nú fleiri rithöfundar sem hafa ætlaði að fara til Hollywood. En hann langaði að gera þetta og það ótrúlega hvað hann náði að gera og hvert hann fór. Einmitt. Þessi hérna, drengur hérna, frá Möðruvöllum. En já, hann vakti heilmiklega til og kom sér alltaf mjög vel. Hann hefur líka að skrifa allir þessi bréf og safna peningum og vinna fjársöfnunum fyrir aðra því ekki mátt hann eiga neitt sjálfur og allir rítlunnas þaurunu til reglunar. Já, og hann þurfti líka, sko, ef ég fer mér rétt mál, sko, hann mátt ekki kosta regluna neitt sjálfur hann þurfti líka að passa upp á það og meðal annars þess vegna sem hann þurfti að halda svona mikið að fyrirlestrum til líka til að sjá fyrir sig sjálfur þannig að hann er bæði að afla tekna fyrir regluna og líka sjá sjálfur sér farborða með því að flytja þessa fyrirlestra já og svo voru bækurnar svo þetta mjög vinsælar það voru ofsalega vinsælar bækur það hérna hafa verið þýttar á 30 tungum á held ég og hérna, gefnur út í mörgum miljónum eintaka. Þú sagði hann fór á landi brott á 1870. Já. Það 1944. Já. En hann kom ekki nema tvisa sinna til landsins á þessu tímabili frá 1870 til 1944. Já. Og seinna skipti 1930. Já. Og þá var hann boðin hingað í tilefni af 1000 afmæli alþingis. Já. En það kemur fram í bókinni hjá Gunnari að þetta hefur verið talsvert mikið átak fyrir hann að koma til Íslands. Hann svona, og hann meðvitar það að hann megi ekki stuða landsmenn með því að vera ómikill jesúíti og hann verið svona að vera allt milt í kringu sig. Já, allar þurfi ekki að hafa ekki þurft að hérna, svona stramma sig svolítið af svona eiginlega frá öllum hliðum og vera svona svolítið pólitískur. Hann hefur þurft að hérna, koma vel fram fyrir hönd kaþólik og jesúíta. Hann hefur þurft að sína
kaþólikum hér á landi tilhlýðilega virðingu og auðvitað Íslendingum og lesendum sínum og öllum saman. Og svo hefur auðvitað bæst í honum eftirvænting og kannski einhver spenna og hérna, það bara líka svolítið erfitt. Gerðu Íslendingur sig grein fyrir hvað hann var þekktur, heldur, var, það kemur nú fram í bókinni hjá Gunnari að rithöfundar, Halldór Laxness, Gunnar Gunnarsson, Kristmann Guðmundsson og Jón Leifs líka, listamenn, voru í sambandi við hann og hann var að reyna aðstóða þá með því að skapa tengsl og skrifa bréf. Íslendingar gerðu sig vel grein fyrir því að hann væri mjög vinsæll. Og þekktur, en við verum líka að hafa þau í huga að hann skrifaði barnabækur. Og barnabókahöfundar hafa aldrei verið jafn mikils metnir eða hátt skrifaðir og í rauninni skáldsagnahöfundar, þeir sem skrifaði bækur fyrir fullorðna. Og Jón Sveinsson sjálfur, hann þjáðist að minnimáttakennd og hann fyrirvar sig frammi fyrir höfundum eins og Gunnari Gunnarssyni og Halldóri Laxness og sagði eða eitthvað stað las í það að hann hefði hugsað, ég get ekki skrifað eins vel og þeir. En ég hef þó þetta, ég get þó talað við alþýðu fólk og börn. Ég hef þó þetta element í mér, þetta hef ég þó. Hérna. En hann var aldrei trúboð á Íslandi, en Ísland Nei. Var hlut af hans trúboði hins vegar, því að hann, eins og þú segir, þá var Ísland og hann var Íslendingur, það var svona uppistaðan í hans trúanlega boðskap, má segja. Jú. Algjörlega, hann hérna, Ísland var svona svolítið uppistaða í þessum trúarlega boðskap og sko þessi uppruni hans er ekki að sjáu hvaðan ég kem og hvað ég hef gert og hvar ég er núna. Og svona svolítið, sko ég var svolítið eins og þið þegar ég var ekki kaþólíki, þegar ég var mótmælendatrúar en svo leggur hann þetta líka alltaf svo miklu áherslu á þessa sérstöðu sína. Og þetta er þetta það sem greinir hans barnabækur frá öðrum svona ævintýrasögum og svip sem voru gefnar út í Evrópu á sama tíma. Greinir þar frá öllum öðrum. Það var engin annar sem skrifaði íslenskan dreng. Hvað með þessa kenningu hans að hann hafi aldrei elst eftir hann var 12 ára og hann hafi bara stöðvast einhver þroska hjá honum þá? Nei, Björn. Það stoppar ekkert sko. Nei, hérna, ég held að hann segir að sjálfurinn í bókinni og hérna, Gunnar vísar í hann og hann segir frá þessu hann hafi sálfræðing sem hafi talað mynda við hann að þetta hafi hreinlega verið svo mikið áfall að þurfa að segja skili við fósturjörðina og fjölskyldina og vinina og allt saman að hann hafi eiginlega stöðvast í þroska og sjálfið hafi skipst svona í tvenn og að þetta hafi gert honum kleifta að skrifa bækur sínar með svona tæru basshjarta og þess vegna hafa svona greiðan aðgang að hennu barslega sjálfi. Ég held að þetta sé nú ekki alveg rétt en ég held að getur vel verið að hann hafi trúa þessu sjálfur og ef þetta vil þurft hann að trúa þessu líka til að geta tekist á við þetta áfall. Nú er engin spurningu það á fjórða áratugnum, þá var hann mjög þekktur og hann var heimsfrægur, má segja. Já. Hvernig er staðan núna, heldurðu? Heldurðu að þjóðverjar, og hann er í þýsku, hann skrifar á þýsku, hann er svona höfðar til þjóðverja, þótt hann meti greinlega frakka meira, heldurðu, þjóðverja sem að hann finnst þægilega að búa í Fraklandi, heldurðu, en í Þýskalandi. En hann skrifar fyrir þjóðverja og það er alveg augljóst að ég man eftir því að hitti Max Adenauer sem var borgarstjóri í Köln og mikill Íslandsvinur, ræðismaður Íslands í Köln og hann sagði, ég er Íslandsvinur af því ég þekkti nonna. Já. Hvernig heldur þetta að sé núna? Frægðarsólans er ís ekki jafnhátt núna og hún gerði fyrir 30, 40, 50 árum síðan, alls ekki. En það kom ennþá pílagrímar til Akureyrar að skoða nonna safn. Það er minn en ár síðan ég hitti konu sem er lítið eldri en ég sem var komin hingað til Ísland svona beint og óbeint fyrir áhrif nonna. Og fyrir nokkrum ári síðan þá var ég sjálf í Frankfurt og held fyrirlestur á stórri alþjóðlegri ráðstefnu barnabækur um nonna. Og allir þýskumælandi þar vissu um hvað ég var að tala. Já, heldur hann eigi endurkomu, af því nú er það gangabókmentir eins og tónlist svolítið í bylgjum, heldur hann eigi endurkomu? Ég veit ekki, ég vona það. Já. Ég vona það. Bækurnar eiga erindi til okkar enn þann dag í dag? Ég skemmtilega ævintir eiga alltaf erindi við alla. Og ef boðskapurinn er eins og nonni segir sjálfur einnig bókinni að gleðja fólk og hérna vekja með fólki von í hjarta, þá er eða erindi við okkur í dag ekki síðan er áttu fyrir 50 ára síðan. Finnst þér þessi bók, þegar þú ert búin að kynna þér hans bækur og jafnvel og þú hefur gert, finnst þér þessi bók sem Gunnar hefur skrifað, hvernig finnst þér þessi persóna samrýmast höfundinu sem þú hefur verið að kynna þér?
Áttu við áttu þá við hvernig Nonni og svo sér hann Jón Sveinsson passa saman. Já, það finnst þér ekki ganga upp hjá Gunnari? Hjá Gunnari, jú, mér finnst það hvað Gunnar Guðmundsson sýnir fram á hversu erfitt í rauninni flókið og spennandi. Líf þessi maður hefur lifað, mér finnst það varpa skemmtileg og spennandi ljósi á bækurnar. Mm-hmm. Mér finnst það útskýra mjög margt, mér finnst það til dæmis útskýra mjög vel af hverju Nonni minnist valla einu orði á pabba sinn í nonnabókunum. Til dæmis, þetta útskýrir ofslega vel af hverju hann metur mömmu sinni svona mikið mm-hmm. í nonnabókunum. Mm-hmm. Þetta skýrir ofslega vel til dæmis af hverju hann hefur manna litla svona mikið upp til skýjana í nonnabókunum. Mm-hmm. Skýrir margt, þetta vekur líka spurningar. Já, þakkaði fyrir komuna, þakkaði kærlega fyrir. Takk fyrir mig.